Осы мына әселмен жанатын үйіне болсып жатқандарыңа көп-көп рахмет. Барлығыңа, бүкіл белсенділерге, бүкіл қазақ еліне рахмет айтамын. Мына әселдің ішкі қайғысын түсініп, білісіп, көрісіп болсып жатқандарыңа көп-көп рахмет. Мыңда бір рахмет. Мына өмірде тағы да айтып кетейін, барлығы болады. Бірақ осылай қол ұстасып бір-бірімізге болсақ, біз барлығын жеңеміз. Рахмет сендерге, белсенділер. Алға Қазақстан елі. Рахмет. Көп-көп рахмет.